וואס ווערט געבוירן האט ביים מאמען א אור הגנוז, און די אור הגנוז איז די מלאך לערנט מיט אים די תורה, און די ס'ברענט אויפן קאפ ברענט א לעכטעלע, זאגט דער רבי בצלאל ראנצבורג, איי ער גייט דאך ארויס האט ער דאך אלעס פארגעסן, אבער ס'בלייבט עפעס קלעבן, א איד וואס איז ארומגענומען מיט תורה, מיט א מלאך, מיט קדושה, דאס בלייבט אלעמאל לעבן, און דאס גייט בשיר מזמור דארף ער גיין, ווייל די דין איז אזוי, אנפאנג מסכתא זאג איך נישט חסורי מחסרא, אז דו הייבסט אן צו לערנען א מסכתא שוין חסורי מחסרא, נאר וואס איז אז אנפאנג מען טוט א מצוה, די אייבערשטער האט געוואלט ווייזן חבתן של ישראל ופרוס חביבי עלי, האט געוואלט ווייזן האט ליב די אידן, אז האט געוואלט ווייזן האט ליב די אידן האט ער געוואלט מאכן א נס לכתחילה, נישט בדיעבד, א נס וואס זאל זיין מיט נגינה, די גמרא זאגט אז איינער לערנט תורה בלא נגינה בלא נעימה, זאגט די תורה אויף אים זייער א פסוק א שווערע א שווערע שטראף. ממילא קומט אויס אז א כהן האט געוויסט אז מען דארף יעצט צוריק ברענגען גאנץ כלל ישראל, אבער ס'דא נאך א זאך וואס דא איז געוועזן, שטייט. שם וזדים ביד עושה רצונו, וואס האט דאס צו טון מיט עוסקים בתורתך? זאגט דער אליה רבה ניין, אז די זדים זענען גארנישט געווען די יוונים, דעמאלטסדיגע זמן איז געווען א חוץ די יוונים האבן זיי געהאט שלוחים אין די גאנצע וועלט וואס זענען ארום געגאנגען לויפן און חוזק מאכן פון תורה און אראפרייסן די אידישקייט, ממילא זאגט דער אליה רבה דאס איז פשט וזדים ביד עוסקי תורתך אז ס'איז געוועזן יא די הפך דערפון, ס'איז געווען זדים. וואס האבן אפגעלאכט פון די תורה, און דערנאך איז געווען ביד עוסקי תורתך.